Tvær skotárásir kostuðu nærri 30 mannslíf í Bandaríkjunum á hálfum sólarhringi í gærkvöld og nótt. Tæplega 9000 hafa verið skotin til bana þar í landi á þessu ári. Verklag í kringum þau mál sem ratað hafa til siðanefndar Alþingis hefur verið hálf klaufalegt. Þetta segir formaður stjórnskipunar og eftirlitsnefndar sem vinnur nú að endurskoðun siðareglna þingmanna. Óvissa ríkir stöðu þeirra sem neita að borga aukalega fyrir íbúðir hjá félagi eldriborgara sem og þeirra sem hafa samþykkt auka kostnaðin. Verslunarmannahelgin nær hámarki í kvöld með hátíðarhöldum land allt. Í dag var keppt í Kubbi og Flateyri, Akureyringar halda spari tónleika í kvöld og þjóðhátíð kveður með flugeldum og brekkusöng. Franskur uppfinningamaður flaug í dag yfir allt Ermasundið á flugbretti og náði alltaf 170 km hraða á leiðinni. Komið þið sæl. 30 eru látin eftir tvær aðskildar skotárásir í Bandaríkjunum á innan við sólarhring. 272 hafa látist í fjölda skotárásum í Bandaríkjunum á þessu ári. 20 eru látin og 40 særðir eftir skotárás í verslun í Walmart í El Paso í Texas í gærkvöldi. Hinn 21 árs gamli Patrick Crusius var handtekinn á vettvangi. Yfirvöld í Texas rannsaka árásina sem hryðjuverk og hyggst saksóknari fara fram á dauðadómi yfir honum. People were just trying to get out of there, trying to go to the closest doors that they could, trying to push people out the way or trying to get them to go with them so that they weren't stuck behind. Crusius birti yfirlýsing á netunum áður hann lét til skarar skríða þar sem hann lýsti meðal annars yfir stuðningi við árásina í Christchurch á Nýja Sjálandi fyrir á árinu. Þá kemur fram í yfirlýsingunni að árásin hafi verið hugsað sem svar við því að fólk af rómönskum uppruna sé að taka yfir Texas. El Paso við landamæri Bandaríkjanna að Mexíkó og meiri hluti íbúa þar spænskættaður. This is disgusting, intolerable, it's not Texan. And we are going to aggressively prosecute it both as capital murder but also as a hate crime, which is exactly what it appears to be. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, fordæmdi árásirnar á Twitter síðu sinni í dag, sagði hann skotárásirnar bera merki heigulshátt árásarmannsins og bað hann guð að blessa íbúa El Paso. Leiðtogar demókrata segja hins vegar slík orð hafi lítið að segja. Það þurfa að endurskoða löggjöf byssueign. In addition to making sure that we change our laws so that it's harder for something like this to happen again. I think we also have to ask ourselves about the level of hatred and racism that we're seeing in this country right now that could lead to an event like the one that we saw here today. Einungis 13 tímum síðar voru 9 manns svo myrtir í annari skotárás í borginni Dayton í Ohio. 27 þar að auki særðir en árásarmaðurinn var skotinn til bana. Talið að árásarmaðurinn hafi hafið skothríð eftir að honum var meinaður aðgangur að skemmtistað. Alls hafa 8735 látist í skotárásum í Bandaríkjunum þar sem af er ári og 17332 slasast. 2191 barn undir 17 ára aldri hefur látist eða slasast í skotárásum. Þá hafa verið gerða 253 fjölda skotárásir í Bandaríkjunum á árinu. Skilgreining á slíkri árás árás þar sem minnst 4 verða fyrir skoti og særast eða deyja. 272 hafa látist í slíkum árásum, flestir í Kaliforníu, Texas og Illinois. Formaður stjórnskipunar og eftirlitsnefndar segir allan málarekstur tengdan siðareglum Alþingis hálf klaufalegan. Hún telur að álit siðanefndar eigi að vera meira en ráðgefandi. Vinnarhafin við endurskoðan á reglunum. Forseti Alþingis og formaður stjórnskipunar og eftirlitsnefndar skoða nú leiðir til þess að gera siðareglur þingmanna skilvirkari og einfalda umgjörðina. Formaður nefndarinnar telur það rétta ákvörðun hjá forsætisnefnd að staðfesta álit siðanefndar í klausturmálinu, enda eigi kjörnir fulltrúar ekki að koma að vinnunni að hennar mati. Álit siðanefndar ætti að vera meira en ráðgefandi. Málareksturinn allur eru þetta í þessu máli eins og öðrum svona hálfklaufalegur, svo ég taki svona vægt til orða. Það að forsætisnefnd sé yfirleitt að skamta siðanefnd, hvaða mál siðanefnd fær til meðferðar, hvaða hluti mála eigi að fara þangað inn og þessáttar.
ég held að það sé bara mjög óheppilegt. Hún undirstrekar að það þykir óheppilegt að brot á siðareglum hafi viðurlög. Hér eru auðvitað að ræða kjörna fulltrúa og hver ætlar að segja þeim að fara í leyfi eða víkja. Það verður viðkomandi fulltrúa bara eiga við sig. Siðareglur, þær eru einhvern veginn þannig að ef að fólk hefur enga sómakennd, þá breyta siðareglur því ekki. Núverandi siðareglur tóku gildi 7. desember 2016. Fram kemur í andmælabréfi miðflokksmanna til forsætisnefndar í maí vegna klausturmálsins að hvorki Sigmundur Davíð Gunnlaugsson formaður né Gunnar Bragi Sveinsson þingflokksformaður hafi kvittað fyrir að þeir undirgangist reglurnar. Helga Vala segir það engu máli skipta. Ef þeir vissu ekki tilurð þeirra þá geta þeir ekki kennt mömmu sinni það. Óljóst hvort þeir sem neita að borga óvæntan aukakostnað fyrir íbúðir félags eldri borgara fái þar samt afhendar. Einnig óvíst hvort þeir sem samþykktu kostnaðin séu skuldbundnir á því. Íbúðirnar 68 í þinglýstri eigu félags eldri borgara og flestar hafa verið seldar. Félagið hefur lýst yfir að fari kaupendur í málverði félagið gjaldþrota. Gjaldþrota getur félagið líklega ekki gert upp við verktakan. Hvað þýðir þetta fyrir þá sem að fara í mál? Getur verið að þeir fá ekki íbúðirnar ef að félagið fyrir þrot? Að bankinn taki þær yfir og selji öðrum á markaðsverði? Sumir kaupendur óttast þetta. Ráðgjafi félagsins segir málarekstur tímafrekan og í raun ekki hjálpa neinum. Einungis leiða til óþarfa kostnaða fyrir félagið. Ekki náðist í hann í dag. Verktakinn gat ekki svarað því hvað yrði færi félag eldri borgara í þrot. Sigurður Kári Kristjánsson lögmaður eins kaupandans segir kaupendur sem ekki hafa skrifað undir skilmálabreytingu geta krafist þess fyrir dómi að fá íbúðurnar afhentar og vísar til laga aðför. Kaupsamningurinn gildi og þeir þurfi ekki að samþykkja kaupverðshækkun. Hann sagði óljóst hvaða afleiðingar þrot félags eldri borgara hefði. Það fari eftir því hvort bankinn sé með veði í nýju íbúðunum. Þá fari uppgjör gagnvart kaupanda fram í gegnum bankann en bankinn geti líklega ekki krafið kaupandan hærri greiðslu. Hann hafi sinn gilda kaupsamning. Skuldin við verktakan nemur 401 milljón króna. Félagið á eitthvað upp í skuldina, eignir þess námi í lok árs í fyrra 82 milljónum og eigið fé rúmum 40. Eitthvað kann svo að hafa fengist upp í gatið vegna þess að hluti kaupenda hefur samþykkt að greiða hærra verð fyrir íbúður sínar. Staða þess hóps sem hefur skrifað undir skilmálabreytingu og samþykkt kaupverðshækkunina er óljós. Sérfræðingar segja skilmálabreytingar sem þessar geta talist ólöglegar séu þær metnar ósanngjarnar eða óheiðarlegar. Framkvæmdastjóri félagsins og fasteignasali hafa þegar fundað með 18 kaupendum hverjum fyrir sig og sagði ráðgjafi félagsins í fréttum í gær að þó að í bréfi sem kaupendum var fengið hafi einungis verið minnst á tvo valkosti, hafi þeim einnig verið gerð grein fyrir því að þeir gætu farið dómstóluleiðina og að réttur félagsins væri engin. Hér var fundað. Tvennum sögum fer að því hversu skýrta kom fram á fundunum að dómstóluleiðin væri fær. Einn kaupandi sem við ræddum við sagðist hafa tekið upplýsta ákvörðun. Það hefði verið alveg skýrt að hann gæti farið dómstóluleiðina. Annar sagði að dómstóluleiðin hefði verið nefnd en gefið í skyn að hún væri ekki farsæl. Sigurður Kári segir að staða þessa hópskakvart lögum sé erfiðar en þeirra sem ekki hafi skrifað undir. Það sem til að rifta samningnum þyrfti að sanna að fólkið hefði verið blekkt með einhverjum hætti. Til stendur að sökkva í kvöld fjórum grindhvala hræjum sem enn eru í fjörunni við Útskála kirkju í Garði. Þar er Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir, fréttamaður. Já, við erum hérna á litlum gúmmibát með björgunarsveitinni. Það voru 50 grindhvalir sem strönduðu hér á föstudaginn og núna er það sveitafélagsins að sjá til þess að hræ þeirra sem ekki náði að bjarga verði fjarlægð. Hjá mér er hann Ingólfur. Já, þið eru að bíða eftir háflóði, ekki satt? Jú, við erum að bíða eftir að flæði að dýrunum svo við getum hafið standað við að draga þú út en að fjarlæða þú fjörunni. Hvenær heldurðu að það verði? Við erum vona að vera svona máttaleitið, þá getum við svona byrjað að gera eitthvað. En þið ætlaðið að sökkva þessum hræjum, hvernig er það gert? Já, við förum með á hérna svona 1,5 sjómíl út fyrir og svo þarf bara að skera á þá og reyna að ná öllu loft úr þeim. Svo faraði bara niður á sjálfstæðum. Er þetta erfitt? Nei, þetta er nú ekki það erfitt sko, en hérna tekur bara svolítið tíma og hérna sérstaklega núna þegar kannski farnir að blása þessu upp. Að hérna, þá er tölvöld loft í þeim og það getur tekið smá tíma að ná öll úr þeim. Haldið þið verðið lengi að í kvöld? Já, við vonum til miðnættis í gær, þá náðum við 8 dýrum, en núna erum 4 dýr eftir, þannig að við höfum vonað að vera, já, vonandi búin fyrir miðnætti. En af hverju er svona mikilvægt að klára þetta af strax? Já, ætla sig ekki bara alveg út af því að þetta fyrir að rotna inn í fjörunni, þannig að fara ekki líkt að fara yfir bæinn og,
og vera bara ánægð að þessu. Einmitt, takk fyrir þetta Ingólfur og þá bara vonast eftir háflóði. Já, takk fyrir þetta Hólmfríður Dagný. En gripið hefur verið til aðgerða til þess að sporna við því að rusl fjúki frá sorpurðunarstað á Mýrum. Erfitt að koma í veg fyrir að rusl fjúki af ruslahugunum, segir framkvæmdastjórinn. Myndskeiði af rusli að fjúka frá sorpurðun Vesturlands í Fíflholtum á Mýrum var dreift víða á samfélagsmiðlum í byrjun sumars. Fljótlega eftir að fjölmiðlar birtu myndböndin fóru starfsmenn umhverfisstofnunar í fyrirvaralaust eftirlit í Fíflholt og gerðu þrjár athugasemdir við starfsemina. Í skýrslu umhverfisstofnunar segir að fullnægjandi ráðstafanir hafi verið gerðar til þess að stemma stigu við foki frá sorphaugunum, meðal annars með því að ráða starfsmann í plokk. Þetta í kringum svæði er alveg skilgreind urðun og svæði og utan þess viljum við helst ekki sjá mikið fok. En fok er alltaf eitthvað sem er viðvarandi urðun og stöðum og hér í Fíflholtum er mjög vindasamt. Hér verður að ösku vitlusviður og þá er aldrei hjá því komist að það er bara mikið sem þarf að takast á í daginn eftir. Og hér er verið að reisa girðingu sem á að fanga það sem fýkur frá urðunarstaðnum. Plastið er erfiðast við að eiga því það er svo létt og fýkur svo auðveldlega. Plastið er langverst, áberandi verst. Sorpurðunin er í eigu sveitarfélagana á Vesturlandi og tekur við rusli frá þeim öllum. Í fyrra voru meira en 15.000 tonn af rusli urðuð í Fíflholtum. Plastefni eru allt og mikið að koma inn af því þetta eru nú efni sem að bera úrvinnslugjald og ætti að fara miklu meiri flokkun en er að gera. Eins og sem mjólkuferðnum, þetta er svona áberandi umbúðir sem maður sér hér inn á urðunarsvæðinu. Veðrið hefur leikið við vestfirðinga og þá sem þangað sækja þessa verslunarmanna helgina. Fjölmargt hefur verið í gangi en hápunkturinn var í gær með hinum árlega mýrarbolta sem hefur nú fært sig til Bolungarvíkur. Eitthvað hefur aðdráttarafl drullunar þó minkað milli ára því einungis sjö lið skráðu sig til leiks í ár saman borið við yfir 100 þegar mest var fyrir nokkrum árum síðan. Hins vegar keftu yfir 50 lið í stórglæsilegri sandkastalakeppni í Önundarfirði og mátti þar sjá mörg furðu dýr og skúltúra af öllum stærðum og gerðum. Þá var þáttöku með í gönguhátíðinni í Súðavík slegið annað ári í röð. Í dag fór svo fram Íslandsmeistaramótið í kubbi á Flateyri en það hefur vakið mikla lukku undanfarin ár. Og greinlegt var að það þurfti ekki sigur til að skemmta sér vel. Þetta er fyrsta skipti sem við erum að keppa hérna og ég hefum aldrei gert þetta áður. Þannig að það að komast í þriðja sæti, er það ekki nokkuð gott? Held ég. Já, og það þarf sjálfstraust í svona. Hver er lykillinn? Hver er tæknin? Tæknin er bara að vera nógu ánægð með sig. Þá kemst maður mjög langt. Og á Akureyri lýkur hátíðin einni með öllu og íslensku sumarleikunum í kvöld með spari tónleikum á leikhúsflötinni. Það er Jón Þór Kristjánsson fréttamaður. Já, heldur betur og hér á sviðinu fyrir aftan mig er herra hnetusmjöra hljóðpröfa fyrir kvöldið. Sparritónleikarnir eru í senn endahnútur og ákveðin hápunktur hátíðarinnar sem ég skilst að hafi gengið mjög vel. Allavega segir lögregla mér að það hafi verið lítið vandamál og flestir skemmt sér fallega enda er þetta fyrst og fremst fjölskylduhátíð með svona íþrótta ívafi. En Halldór Óli, einn af skipuleikendum, hann veit nú allt um þetta. Ef við tökum saman helgina, hvernig hefur gengið? Þetta hefur gengið bara ótrúlega vel. Eins og þú nefndir þá náttúrulega eru íþróttir líka með okkur helgina. Súlur Vertical fór fram í gær með 115 keppendum þar sem að keppendur hlaup upp á bæjarfjallið okkar. Það var einstaklega skemmtileg. Öll dagskrá hefur gengið vel. Mömmur og muffins, hátíðardagskrá við barnum í gær og barnaskemmtun. Svo við erum búin að telja fullt af brosum hér helgina. Og veðrið hefur leikið við gesti og heimamenn. Já, veðrið búið reyndislegt en þetta bara síðustu tvær vikurnar þannig að við kvörtum ekki. Siggi Blöndal, þú ert kynnir kvöldsins, dæmi það sem við erum fara að sjá hér á Sparritónleikunum. Já, það er til dæmis herranetusmjör sem er að æfa sig akkurat núna. Við erum Friðrik Dór, hann mun telja hérna niður í flugöldasýningu og miðnætti. Svo erum við með skemmtilega blöndu af listamönnum héðan frá Akureyri, til dæmis hljómsveitin Flamius. Hæfileikakeppni unga fólksins fór fram á Glerártorg í dag og sigurvegarar keppninar munu koma fram í kvöld. Svo er Greta Salome, Jónas Sig og ég veit hvað. Þetta verður bara yndislegt. Blanda af svona vinsælustu tónlistamönnum landsins og svo heimafólki. Akkurat, bara fullkomin blanda. Þetta hefur verið mjög vinsælt síðustu ár því eigi væntanlega von á mörg fólki í kvöld. Já, það var æðislegt hérna í fyrra. Þá var fólk einmitt bara komið með teppi og stóla og koma sér vel fyrir og njóta bara alveg frá 9 til bara fram við miðnætti. Þannig að við búumst bara við því sama í kvöld. Halldór, er með einhver svona tilmæli til fólk sem ætlar að koma varandi aðgengi, bílastæðamál og annað?
Já, þetta er í rauninni bara sem allar stórar hátíðir. Það er gott að leggja bara snemma á stað, gefa sér góðan tíma í þetta, nýta bara þá aðstöðu og þau bílastæði sem eru hérna á Akureyri. Það er alltaf stutt á flutina og svo náttúrulega best að hjóla eða bara einfaldlega að ganga. Einmitt það, takk fyrir þetta Halldór og Siggin, þetta verður fjör. Tónleikarnir verða í beinni útsendingu á Rás 2. En unglingalandsmót UMFÍ á Höfn í Hornafirði er vafalaust ein af stærri hátíðum helgarinnar. Ágúst Ólafsson fréttamaður var þar í dag og fylgdist með. Mótshaldari eru á Hornafirði áætlað 6000 keppendur og gestir hafa verið á unglingalandsmótinu á þessu sinni. Unglingalandsmót er alltaf haldið verslunarmannahelgina og þó að íþróttakeppni sé mest áberandi, þá hefur þetta mót smám saman þróast yfir í það að vera sambland af íþróttamóti og fjölbreyttri afþreyingu og er því orðið eitt allsherjar fjölskyldumót. Aðstaðan á Höfn er góð fyrir svona mótshald. Íþróttavellir, íþróttahús og sundlaug er allt í miðbænum og stutt að fara í myndarlega tjald og hjólhýsabúðir rétt í útjaðri bæjarins. Hvernig hefur gengið? Þetta hefur gengið bara vonum framar og ekkert komið upp á sem að hefur komið okkur óvart. Gengið mjög vel. Þetta er að verða svona meiri blanda af keppni og fjölskylduhátíð en þetta kannski var. Við höfum bara meðvitað verið að gera það og auðvitað er keppnisgreinar uppistaðan í mótinu en við erum að auka svo mikið önnur verkefni og sem að krakkarnir og fjölskyldan eru afar ánægð með að það er að öll þessi afþreyingar að verða miklu meiri og nákvæmlega svo að segja þetta fjölskyldan sem að mun njóta sín og nýtur sín hér á þessari helgi. Og meira af hátíðarhöldum verslunarmannahelgina. Í Vestmannaeyjum er þjóðhátíð hámarki í kvöld. Þar er Ólöf Ragnarsdóttir, fréttamaður. Ólöf, hvernig hefur gengið? Hátíðin hefur farið að langmestu leiti mjög vel fram, samkvæmt bæði þjóðhátíðarnefnd og lögreglu, sem hefur þó haft í nægu að snúast. Það var nokkrir sem að gistu fangageymslur vegna ölvunar og líkamsárása í nótt, en langstærstur hluti fólksins er komin hingað til að skemmta sér. Og þetta hefur ekki skyggt á gleði þjóðhátíðargesta. Það er ekki aðeins á kvöldin sem er stíf dagskrá í dalnum, heldur er nóg við að vera við daginn og þá er aðlega sniðið að ungu kynsluðinni. Og í dag voru nokkrir komnir í brekkuna að fylgjast með söngvakeppni barna og þá sá Páll Óskar að trilla liðin hér í dag. Og svo er nóg að vera í kvöld aftur en það er von á 2000 manns til Eyja í dag með Herjólfi og það er ekki síst brekkusöngurinn sem að trekkir að enda mörgum talin hápunktur hátíðarinnar. Og það er því ekki úr vegi að spyrja manninn sem að stjórnar þessum þúsunda kór, Ingólfur Þórarinsson, Ingó Veðuguð, hvernig er stemmingu ætlar að bjóða upp á í kvöld? Hún verður bara svipuð undanfarin ár en ég, sem ég nú sagt einhvers staðar, þá er ég búin að undirbúa mig betur í ár heldur en nokkuð tíma fyrr. Þannig að ég býst við þetta verði besti brekkusöngurinn hinga til allavega sem hefur verið í mínum höndum. Það er ekkert annað. Brekkusöngur hefur verið á dagskrá í áratugi. Verða einhverja nýjungar í ár? Já, sko, brekkusöngurinn hefur svona ákveðnar hefðir. Ég til dæmis byrja alltaf á sama lagi og svo hefur hann nú endað svona með sömu lögum. En í ár er ég með sko þrjú óvænt, myndi ég að segja. Og ég hef gert það á hverju ári. Haft alltaf 2-3 óvænt og svona kafað í íslenska popsögu og reynt svona að hitta á... Það er svona, ég má segja að það sé svona áhættulög. Sum eru bara solid og allir veita, allir kunna þau og geta sungið með. Svo eru önnur sem svona munur koma fólki óvart og annarkvort slá þau í gegn eða fólk bara spjallar á meðan, sko. Viltu gefa eitthvað upp um þessu óvæntu lög? Nei, ekki í bili, sko. Það er fólk verið reyla bara hlusta, horfa eða mæta bara í dalinn, sko, til að fá óvæntu lögin, sko. Einmitt, ef ekki bara enda þetta á smá tóndæmi fyrir áhorfendur? Ég tekið eitthvað sem svona klikkar aldrei í brekku, svona eitthvað svona ljúft og fallegt. Ég hef allt líf mitt leitað að þér, leitað og spurt, sértu þar eða hér. Því ég trúði að tilværi þú, trúði og ég á þér. Franski uppfinningamaðurinn Franky Zapata varð í dag fyrstur til að fara yfir Ermasund á flugbretti. Þetta var önnur tilraun hans til að fljúga yfir sundið. Zapata flaug frá Saint-Gatti í norðurhluta Frakklands og var kominn til Dover á suðurströnd Englands 20 mínútum síðar.
Hann flaug á allt að 170 km hraða á flugbrettinu og gekk flugferinn snurðulaust fyrir sig. It's not easy, you know, you feel the pain in the leg, you know, it's burning, the muscle is burning when you're flying very fast, like 160 to 170 km per hour. Your body is resist to the wind, so and because the ball is attached to my feet, all my body has to resist to the wind, you know. Þetta er í annað skipti sem hann reynir að fljúga yfir Ermarsund. Zapata lenti í vandræðum í fyrri tilrauninni þegar hann hugðist taka eldsneyti á miðri leið. Hann ætlaði að lenda í bát og fylla á geiminn en lenti í sjónum. Fjölmargir fylgdust með fluginu í dag. Spectacular and amazing. Not every day you see a man standing up flying across the channel being chased by three helicopters. I was surprised by how quick he was. It was really impressive how fast he came in and the agility of his movements. He was very smooth. I think it's great. It's the first time in history this happens. It's sometime which you can compare with the first flight by airplane above the channel. And for the kid, it's just great to see it. Þá var eiginkona Zapata að vonum ánægð þegar hún fékk þau tíðindi að eiginmaður hennar væri lentur handan sundsins. Enda hefur Franki unnað því að þróa flugbrettið síðastliðin 3 ár. Þrátt fyrir að hafa misst 2 fingur í fyrsta tilraunafluginu. Ça va, c'est bon, il est arrivé, donc c'est fini. On a réussi et je suis contente parce que c'est beaucoup de travail. C'était dur, mais bon, je suis contente pour lui parce que c'était vraiment dur. On est en vacances. Et du coup, je suis contente, merci. Zapata vakti verulega athygli á hersýningu í París á Bastiludaginn 14. júlí þegar hann sveif með riffil yfir höfðum áhorfenda. Franski herinn hefur kynnt sér uppfinninguna og hefur áhuga á að nýta sér hana í framtíðinni. Og þá að veðrinu. Það verður áfram fremur hægur vindur á landinu, skýjað að mestu og lítilsháttar skúrir í flestum landshlutum. Hiti verður víðast á bilinu 8 til 16 stig. Sigurður Jónsson, veðurfræðingur, fer betur yfir veðrið að loknum íþróttum. Kristjana Arnarsdóttir sér íþróttirnar í kvöld. Úrslitin ráðast á heimsleikunum í CrossFit í kvöld. Spennan magnaðist á lokadegi leikana í dag. Englandsmeistarar Manchester City höfðu betur gegn Liverpool í leiknum samfélagsgjöldin á Wembley í Lundunum í dag. Og Lewis Hamilton bætti enn einum sigrunum í safnið þegar hann kom fyrstur í mark í ungverska kappakstrinum í Formúlu 1. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. 2 skotárásir kostuðu nærri 30 mannslíf í Bandaríkjunum á hálfum sólarhringi í gærkvöld og nótt. Tæplega 9000 hafa verið skotin til bana þar í landi á þessu ári. Verklag í kringum þau mál sem ratað hafa til siðanefndar Alþingis hefur verið hálf klaufalegt. Þetta segir formaður stjórnskipunar og eftirlitsnefndar sem vinnur nú að endurskoðun siðareglna þingmanna. Óvissa ríkir stöðu þeirra sem neita að borga aukalega fyrir íbúðir hjá félagi eldri borgara sem og þeirra sem hafa samþykkt aukakostnaðinn. Verslunarmannahelgin nær hámarki í kvöld með hátíðarhöldum allt land. Í dag var keppt í Kubbi á Flateyri. Akureyringar halda spari tónleika í kvöld og þjóðhátíð kveður með flugeldum og brekkusöng. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða í útvarpinu klukkan 10 í kvöld. Og rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Takk fyrir samfylgdina helgina. Verið sæl. Íslenska karlalandsliði körfubolta hefur leik í forkeppni fyrir EM.